Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 5 a neu 27 pan 32na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Levi a kici siahdongpa khat in ah siahdonna munah a om laitakin ah Topa Jesu in ah ka nung hong zui in ci-in ah a sapna thu i mu hi. Tua bangah Topa Jesu in a sap ciangin ah amah in ah a neihsa teng khempeuh nusia in ah thakhat thu in ah Topa Jesu nung zui pah hi ci-in i thei hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu nung a zuih khit ciangin ah Topa Jesu an nekpih in ah a inn ah sam hi. Tua bangin ah a inn ah sap ciangin ah tua lai munah om ahi siampi liante, Farisee-te le Lai Siangtho siamte in ah Topa Jesu pen na vui phan hi. Bangci bangin na gensia hiam cih leh, hih pa in ah bang hangin ah siahdongte tawh an nekhawm hiam ci-in ah na gensia hi. Tua munah i et ciangin ah Topa Jesu in bangci dawn hiam cih leh, a cinate a ding bekin ah siavuan kisam hi. Cidamte a dingin ah siavuan kisam lo hi ci-in ah na dawng kik hi. Tuni in ah hih Lai Siangtho i et ciangin ah hih Lai Siangtho in ah eite bang theisak hiam? Levi a kici siahdongpa in ah ama i nasepna, a siahdonna a zumah a tut laitakin ah amah in ngaihsun kha ding hi, a nasepnate. Tua ahih manin ah Topa Jesu i sapna aw a zak ciangin ah thakhat thu in ah zui thei pah hi. Ahi zongin ah hih Farisee-te le Lai Siangtho siamte en leuleu ni. Topa Jesu nung zui nuam tuan lo hi. Topa Jesu nangawn pen na vui phan lai hi. Amaute in ah a natna kithei lo hi. Amaute pen mihoih kisa in ah hih siahdongpa pen mawhnei mi in tuat ahih manin Topa Jesu in ah tuate tawh an a nek khawm ciangin ah amaute in ah en thei lo hi. Tuni in ah hih mi nam nih en ni, siahdongpa le hih Levi. Siahdongpa le tuni in ah mi nam nih en ni, Levi a kici siahdongpa le Farisee-te en khawm ni. Ei teng koi ah i pai hiam? Siahdongpa le a mawhna kiphawk ahih manin ah Topa Jesu nung zui hi. Topa Jesu an nekpih hi. Ahi zongin ah hih Farisee-te ahih leh Lai Siangtho siamte ahih leh amah pen mawhnei in ah kingaihsun lo, mihoih in kingaihsun ahih manin ah Topa Jesu zong na vui phan lai hi. Siahdongpa zong en neu hi. Tuni in ah i nuntaknate i et ciangin ah leitungah biakinn kikhop a hanciam zaw deuh, amah le amah Pasian thu um a kisa mi pawlkhatte in ah mi pawlkhatte en neu in ah biakinn khawngah ahi zongin pawlpi sungah buaina piangsakte en lehang, amah le amah hoih a kisa, thuman a kisa, Pasian thu zui zo a kisa teng hi zaw hi. Ahi zongin ah siahdongpa mah bangin ah a mawhna a kiphawk khate in ah Topa Jesu nung zui in ah Topa Jesu tawh omkhawm thei zaw hi cih pen hong phawksak hi. Tua ahih manin ah siahdongpa in ah tuni in ah ama i a natna phawk ahih manin Topa Jesu nung zui thei hi. Farisee-te le ama i a natna, a mawhna phawk lo ahih manin ah Topa Jesu nung zui thei lo hi. Eite in kingaihsun ni. Tuni in ah i hoih lohnate i kiphawk kha hiam? Pasian thu i zuih zawh lohnate, midangte tungah itna i neih zawh lohnate, piakkhiatna i neih zawh lohnate, ei bekbek hoih i kisak a mite i etneunate, tuate phawk kik ni. Farisee-te in ah amau pen hoih kisa hi. Tuni in ah nang le kei zong kingaihsun leng i nuntaknate ah ei le ei mat kipia lehang bangzah kipia ding i hiam? A taktakin ah mite muhna i kineih khem a mat tampi i kipia zongin ah i mat ngahzah pen ei le ei i kithei ciat hi. Thupha i bawl ciangin zong, piakkhiatna i neih ciangin zong bang lungsim tawh pia cih pen ei le ei i kitel mahmah hi. Itna tawh pia maw, ahih kei leh mite phat ding utna tawh pia maw, ahih kei leh kilawmsakna tawh, ken pia kei leng mite in vui phan inteh cih launa tawh pia maw, min le za deihna tawh pia maw cih ei le ei pen i kitel hi. Siahdongpa in ah a kitel ciangin ah Topa Jesu nung na zui hi. Tuni in ah eite in zong i kitel ciangin ah Topa Jesu nung i zuih ding kisam hi cih pen tuni Lai Siangtho in phawksak hi. Tua ahih manin ah i gamtatnate ah khat le khat ei le ei mahmah kisittel ciat ni. Pasian ka upna bangzah om hiam? Ka nuntaknate ah Pasian nambat bangzah a koih ka hi hiam? Nu le pa, sanggam, u le naute, midangte tungah bangci ciangin itna nei a, bangci ciangin ah huhna pia nuam ka hiam? Kilem nadingin ah bangzah ciang dong ngaihsun a na sem ka hiam? Ahih kei leh mite kitot nading, kikhenthang nadingin ah zuau thu phuakin a hoih lo lungsim tawh na sem ka hiam? Tuate kingaihsun ni. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Levi a kici siahdongpa in ah ama i a mawhna phawk sinsen ahih manin ah kitel ahih manin Topa Jesu nung na zui hi. Tuni in ah i mawhna i phawk khak kei leh Topa Jesu nung i zui thei kei ding hi. Tua ahih manin ah eite in ah ngaihsun in ah hih siahdongpa in ah ama i zum ah a tut mah bangin ah eite in zong i nasepnate ah ngaihsun in koi mun panin Pasian deihna tawh kituak lo ka ngaihsutna, ka kampauna, ka sepnate om hiam cih phawk in ah tuate i kitel ciangin ah kikhelin Topa Jesu nung zui in ah amah tawh a nekkhopna i bawl zawh nang hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.